Ассаламу алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Кьасумхуьруьн телевидениеди чи тарихда, райондин тарихда, республикадин тарихда гел тур инсанриз бахшнавай передачаяр гун давамзава. Къе чун атанва Агъа СтӀалрин хуьруьз. Ина вичин девирда гьакъисагъвилелди зегьмет чӀугур агъсакъал Махмудов Ферудин Шамсудинович яшамиш жезва. Чаз малум хьайивал, ам вичин девирда республикадин гьуьрметдин доскадиз лайихлу хьайиди, адан тӀвар гьана кхьенва, адаз зурба гьукуматдин, Советский Союздин наградаяр ава, адаз ганва вичин зегьметдиз килигна орден Трудового Красного Знамени, орден Знак Почёта ва медалар. ГьакӀни а кас гзаф йисара гьакӀ хуьруьн советдин, гьакӀ райондин советдин депутатвиле хкяна. Къе чун адахъ галаз мукьувай гуьруьш жеда, уьмуьрар рикӀел хкида, девирар рикӀел хкида, адан биографиядай чаз чи тарих аквада. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, чун ацукьна Ферудин халудин столдихъ, инал кӀватӀ хьанва адан багърияр. Чахъ и суьгьбет тешкилиз куьмек гайиди я Агъа СтӀалрин хуьруьн школадин директор Феликс муаллим Махмудов, ам язва гьа и тухумда. Ферудин халудихъ галаз, за чиз, тухумдин месэлайрикай чун рахада, ва исятда заз, Ферудин халу, инал за ихтилат авуна, чи тамашачийрал агакьарна квез авай наградаяр, орденар, гьабурукай рахана. Куьн 85 йисалай яш хьанвай агъсакъал я, чаз аквазва, кӀвачел алазва, зигьин хцизма. Чаз куьне куь уьмуьрдин рекьер рикӀел хкана кӀанзава, вучиз лагьайтӀа куь тарих, куь уьмуьрдин чинар гьам ялзава и хуьруьн тарихни, чи Дагъустандин, райондин тарихни. Гьавиляй за чиз сифте нубатда чаз куьне колхозда, МТС-да кӀвалахай вахтар, гьикӀ уьмуьр гьавайдера физватӀа ихтилат авуна кӀанзава. Гьа вахтунда 1955 лагьай йисуз зун фейиди я кӀвалахдал МТС-диз. Гьана тракторист яз кӀвалах авурди я. Ахпа МТС кӀвалах авур йисарла техника пана колхозриз ихтиярдиз гана. Гьа йисалай гатӀунна зун та пенсиядиз фидалди и санал кӀвалах авунвайди. Кьиле-кьилди гьа тракторист яз. Трактористни яз зун комбайнёрни. СК-4 комбайндал кӀвалахна зун комбайнёрни хьайиди я, трактордал гад кӀватӀдай вахтунда гьа гад кӀватӀизни хьанвайди зун. Самбар йисара. Ина куь чарара чаз аквазва, СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай колхозда куьне кӀвалахнава, звеньевой яз. Ахпа гьана совхозар жезва. Гьа ибур вири жезвайди я и Агъа СтӀалрин хуьруьн мулкунал, тушни? Гьа вадера, за чиз, квехъ галаз гьукуматди ихьтин еке наградаяр ганва квез: орден Красного Знамени, орден Знак Почёта ганва, Ленина медаль ганва, юбилейный медаль. За чиз, ибур гьар кӀаниз хьайитӀани гузвай тушир кьван. За чиз, мумкин, исятда хуьре ихьтин тамашнавай гьукуматдин патай ихьтин абур ганвай кас авач. Гьа девирда вахъ галаз кӀвалахай юлдашар, ваз гьихьтин кӀвалахар авуна, гьелбетда, планар авай тир за чиз са жуьре. Гьа куь планар квекай ибарат тиртӀа ихтилат авун кӀанзава. Планар икӀ тир ма, колхоз тир, авайди цанар цунар, техилар цунар, гьабур кӀватӀунар, яни гьа кьиле-кьилди гьакӀ тир. Совхоз жедалди. Кьиле-кьилди за гьакӀ постоянно гьакӀ кӀвалах авур, йифизни кваз кӀвалах авур трактордал, юкъузни, жуван ам галаз, помощник галаз. Гьа баде трактористрихъ помощникарни галай, я? Помощникарни галай тир. Гьабурни галаз кӀвалах авурди за, гьа вахтунда за кӀвалах авур Абуру помощникар, гьабур заз зун хьиз вердишарна, гьабурукай трактористарни хьайиди. Гьа вадет куь майишат, колхоз, гана Ашагастальский совхоз хьана, гьабуру вуч гьасилзавай тир, гьихьтин продукция арадал гъизвай? Совхозди? Совхоз хьайи вахтунда, совхоз тир, плодопитомнический совхоз тир. Къелемар амизвай. Гьасилзавай къелемар. Адал ципицӀар авай тир. ЦипицӀ багълар авай тир. Гьана гьа гьихьтин кӀвалахрал ам тир. КӀвалах. Инал чаз аквазва, чи виликни квазва, са орденрин арада авазва куь, райондин советрин депутатвиле хкянава, хуьруьн депутатвиле хкянава. За чиз, има куь кӀвалахдиз къимет гун, куь дережадин винизвал къалурзавай шагьадатнамаяр я. Гьа вадеди ихьтин лугьун хьи, хуьруьн месэлаяр, совхоздин, жемятдин месэлаяр гьикӀ гьялзавай? Хъсанзавай тир гзаф. Гьуьрметни авай тир, колхозри виридаз хъсан кӀвалахарни ийизвай тир, премиярни жезвай тир гьар йиса, гзаф хъсанзавай тир. КӀвалахизвай абуруз гьуьрмет вири авай тир. Феликс муаллим, квевай хабар кьун, квез, Ферудин халу, квез ам гьикӀ чида, жегьил вадед гьихьтин тир, исятда чаз аквазва, кӀвачел алазва, викӀегьзава. Зи рикӀел гьамишанди гъвечӀи чӀавалай, чун 1966 лагьай йисуз хтайди я хуьруьз. Гьа арада зи 10 йис я. Регьмет хьуй Муьтфегь, фидай тир няниз кӀвалахзавайла, фейи сменаяр авайла, агъа трассадилай агъа патахъ галаз чилер цазвай тир. Зун гъилни кьуна физвай тир, вучиз лагьайтӀа трактордал са гъвечӀи кататься яда лагьана. И Муьтфегь галаз хквен ядална. И вахт зи рикӀел алама, юру трактор, гьа арада са тракторист ацукьдай са чка авай тир. Вучиз гьам тир, Фердуми? А вахтара абур ам жезвачир, прицепщикар, прицепщикарриз чка авай тир. Гьа чка убиратьна са тракторист авай чка ацукьдай. Чка са сиден тир алад ма. Тракторар гьибур тир? За кӀвалах гзаф вири маркайрал кӀвалахнавайди. Цепь алай тракторар? Гусеничный тракторар. ДТ-54, ДТ-75, гьада агъуз маркайр тракторар, КД-35, Ц-38, колесный тракторар кӀвалахнавайди за. Беларусьдал. Эхирда зун, ам хьайидалай кьулухъ, начагъвилер хьайидалай кьулухъ, бицӀи тракторда хьана, Т-16 трактордал хьана зун. Гьахьтин кьве трактор гвай тир зав. Сад питомникда кӀвалахизвай тир. Араяр цаз. ГъвечӀи болгарский. Ва, ва, тушни? Ва, колесной трактор тир, ва скорость адан лап юваш тир. Лап лагьана за ваз лугьуди, гьакьван юваш физвай тир, вучиз лагьайтӀа, цайи къелемар абур цӀирер экъечӀайла, гьабурал икӀ гьерекат фидайла, ам гадарди хьи, ру. Гьадаз гьахь скорость авунва, гьа юваш фидай, гьабуруз зиян жедайвал. Гьабуруз. Гьахь ам тир. Гьадал, гьа трактордал фидай кас садни эгечӀдачир. Гьабур заз хъуьренерда, ви трактор акъвазнавайди я некӀе кӀвалахдал лугьуз. Заз хъуьренерда. Гьакьван юваш скорость авай тир. Гьа кӀвалах авурди за, гьа трактордал кьиляй-кьилди, гьа, абур чкӀидалди, гьа трактордал. Гьукуматда совхозар чкӀидалди. Ам хьайидалай кьулухъ. За вири шейэрал кӀвалахнавайди тракторал. Куь хуьруьн майишатда вири техника квез хъсан чизва. Вири за кӀвалах тур са трактор мад туш. Феридуми, и куьне заз накь ахъайай история хъан, ма Знак Почёта орден гьикӀ ганатӀа. Сят 10-аз няниз хтайла. Амма абуруз ам хьана атанва, ахпа и варцал атана, са машин гвай шофер атана, ида амуна. Эверна, ядалма ва гьахьтин, чи вахт ам ийизвай тир ма. Гьахьтин ам хьайи кӀвалах-малах, ва идална за. ЧӀуру кӀвалах затӀ хьанва. Ва лагьана. Ахпа ваз ам жемир лагьана, вун лагьана, аниз атана кӀанда лагьана, сельсоветдиз атана кӀанда лагьана. Гьанал тухвана зун, гьанал гьарда директор тир ама. Магомедов, ам Заидин. Ам яз, сельсовет яз, гьанал гьабуруз зи абур вири туькӀуьрна мад, аватӀа аниз, чӀехи, аниз Верховный Совет. Верховный Советдиз депутатвиле я аниз. А, Верховный Совет депутатвилиз кандидат яз къалурнавай ма? Гьаниз крал чист ам хьанвай тир, гьаниз документар вири гьазурна, ам хьайи вахтунда, ибур ам хьана, ахпа гвена, ахпа лагьана, гьа кӀвалах лагьана, ви яшар авай лагьана, дишегьли кӀанзава лагьана, гьар. Ну, анкетайриз фикир гузвай тир, аила, ахпа дишегьли кат хьана, тушни? Гьам, гьаниз акатна, ахпа заз, ахпа и трудовой, ама, знак почёта орден хтана. ГьакӀ. Феридун халу, чаз ина аквазва куь хизанрин шикилар, квез вужар ава, вужар аваз, заз чиз, куь зегьметдал вердиш инсан я, заз чиз, куь аяларни гьахьтин зегьметдал рикӀ алайбур я, квез гадаяр, рушар, хтулар гьикьван ава, гьабур ви патарив къвезвани, къвезвачни, гьихьтин алакъаяр ава куь арада исятда? Хизанар, вад рушни кьве гада хьана заз. Абур чпи кӀвал-югъ хьана, яшамиш жезва, хъсан яшамиш жезва. Ина бицӀи гада ина ала. А чӀехиди Махачкъалада ава, вичин кӀвал-югъ хьана, ФСБ-да кӀвалахнавайди я, са бязи йисар гьана фейиди я ма пенсиядиз. Шамсудин. Ахпа идан авайди я, кӀелна хъсан, диз ата высшее образование авайди я, сельхоз, ам тир сифтеда сельхоз институтар тир. Ахпа ибур кӀелдай вахтунда ибурукай сельхоз академия. Академия хьана. Академикар хьана. Яни кӀелна хтанвайди я, яни кӀвалахдик абур квайди я, яни кӀвалах. А хтулар шумуд ава? Хтулар, бубайриз зенгер ийидани? Рахазвайди я, авайди я. Хтуларни авайди я. Абур вири ина аквазва абур хтулар, ина абур мехъер абур. Вири авайди я ана. Феридун халу, на гзаф йисар кӀвалахна. Ну, механизаторди кӀвалах зегьмет алай кӀвалах я. Гьар куьтягь ни хьайитӀани алакьни затӀ туш, вуч хьайитӀани гьа кеспидал машгъулни туш. Вучиз лагьайтӀа гьихьтин вичи кьетӀенвилер авай кӀвалах я ман. Къуват тӀалабзавай гьахьтин кӀвалах я. Гьавиляй заз чиз квез ганвай къиметни гьукуматди лап екеди я, заз чиз куь кӀвалахзавай девирда квехъ галаз гзаф руководителри кӀвалахна, инсанри кӀвалахна, гьабур ви девирдин инсанар тир. Ви рикӀел вуж квез гьа вахтариз вил вегьейла? КӀвалахурбурукай, ама Ибрагьим Мирзабалаев, ам я директор яз хьайиди я. Сулейман бубадин хци директорвал ийидай вахт рикӀел аламан? Хъсан инсан тир, кӀвалахизвай тир ман. Хъсан кӀвалахизвай ам тир амани, председатель тир, планар ацӀурзавай тир, вахтар има, атӀа Давидалай гваниз хьайи йисар я ибур атӀа. Гьарда чун бицӀибур я гьарда. Куь рикӀел, заз чиз, и хуьрез эквер гъайи вахтар рикӀел аламан, эквер гъайи вахтар, вучиз лагьайтӀа дяведилай кьулухъ майишатар арадал хкизва, лугьудайвал, дяведин абур, ахпа эквер тазва, залзалаяр хьайила аранриз хуьрер эвичӀна, гьа вахтарни, заз чиз, четинбур, квел гзаф зегьмет акьалтна. Вуч лугьуз жеда гьа девиррикай? Заз чиз, мехъерарни, заз чиз, куьне дяведилай гваниз авуна, яни? Мехъерар авурди я 1957 лагьай йисуз авурди я мехъерар. 17 лагьай, ада декабрдиз. 14 лагьай декабрдиз. Югъ рикӀел алам куь? Гьа мехъерар гьа вахтунда авурди я. Гьадалай кьулухъ та адавди 90 лагьай йисаралди. Та и уьмуьр юлдаш рагьметдиз фидалди, ада мартдин, ада мартдин 23 лагьай чӀалалдиз. Гьакьван чӀуру санал ам хьайиди. Яшамиш хьайиди я. Эквер чилер зурзана, хуьрериз абур эвичӀна, вине дардавай хуьрер эвичӀна иниз. Гьана хьайиди вири чи ана экечӀ хьанвайди, чи чилер эвичӀнавайди вири. Гьа вахтара эвичӀнавай абурни хуьрерни. Ну, куь колхозди, совхозди еке чилер ава, мулкар ава, майишат тир. Куь рикӀел дяведин йисар алама, куь аял яз, квез вуч рикӀел хкведа? Дар вахтар тир. Заз лап хъсан рикӀел алама, бицӀибур яз гьарда вад йисани, ирид йисани чидач, гьа хьанвайди, гьакӀ я. Гзаф четинзавай вахт тир, гзаф. Феридин халу, гьелбетда, гьукуматар дегиш хьанва, девирар дегиш хьанва, исятда инсанар чеб дегиш хьана, инсанрин къилихар дегиш хьана, виликдай кӀвалахзавай касдиз зегьмет кешдиз гьуьрмет ийизвай тир, инал чаз шагьидар яз аквазва, гьукумат патай еке ихьтин квез саймишвилин знакар алазва. Девирар дегиш хьана, чкӀана атӀа еке гьукумат. Ну, ятӀани алай вахтунда са жуьре дегишвилер жезва, хъсанвилихъ элкъвезва, цӀийи майишатар, еке ихьтин алай девирдин технологийриз килигна цӀийи къайдаяр кардик кутазва. За чиз куь гьа и кӀвалахрикни хабар ава квез, авани? Исятда физвай кӀвалахрикай, кутазвай багъларикай, ципицӀрикай вуч лугьуз жеда, гьихьтин фикирар ава? Ава, хъсан багълар арадал гъизва. Ина исятда паласар чи, ада Имам Яралиева гьикьван хъсан абур кутунва. Ина вири чкайрихъ, гьахьтин ам хьанвай чкайрихъ, гьахьтин арадал гьахьтин цӀийи багълар, цӀийи суртар ам арадал гъизва, хъсан бегьерар къачузва, гьахьтин ам хьанва. РикӀиз шад жедай кӀвалахар, гьелбетда. Ну, уьмуьр арадиз хквезва, исятда чи жегьилар патарал фенватӀани, ну, исятда чкайрал гьахьтин кӀвалахдай чкаяр арадал гъизва. Са ихьтин суал мад талгьана акъвазиз жедач, исятда квез чизва гьукуматда физвай гьерекат. Ина чи гьукуматдихъ гилигъ хьунвай областар, исятда чи гадаяр, чи жегьилар авазва гьана, чпин аскервилин буржи кьиле тухузма. Четинвилер я, девирдиз килигна, за чиз, куь агъсакъал яз квез такурда амач лагьайтӀани жеда, квез вуч лугьуз жеда, гьана авай чи жегьилрин патахъай, гьакӀ ина амайбурни ава, мумкин, пака гьар куьтягьдазни эверун мумкин. Исятда ина гьана ава, амма виридаз аквазва, я мирар, ибур виридаз аквазва. За гьамиша гьа фикирзавайди я. Исятда чун секин кӀвале ава. А дяве тухузвайбур чуьлда авайди. Живедикни, марфадикни дяве тухузвайди я, дяве гьакӀ шей я ман. Югъ-йиф гьава, ам кесби гьа, илигна сада сад ягъунар я. КӀанзавайди ам я чаз ислягьвал хьуй, гьа чуьлуькар мукьвал куьтягь хьана. Куьтягь хьун, вил гьалайни вирида гьа кӀвалахдал я. Вучиз ина гьахьтин ам хьана ман. За чиз, куьн инанмиш я, чун гъалиб жедайди? Гъалиб хьун авурди гъалиб жендайди. Советрин гьукуматдихъ садавайни ам хьайи туш. АтӀа вахтар рикӀел хтай вахтунда чун ам яз, рагьмет, Сталин буба, Ленин буба, Сталин буба тир. Чун бицӀи вахтара, гьа вахтара. ГьакӀ туьтуьн кьван ацӀанвай Германди хура чаз гьахьтин къуват авай тушир гьа вахтунда. Гьа вахтунда гьакьван амзабур гьабурал чун гъалиб хьанани, гилани гьа гъалибвал къачудайди, гилани. Советрин гьукуматдихъ абурувай гьикьван амуртӀани ам акакьдай туш. ГьакӀ Россиядихъни. Россиядихъ. Зи ими язва член компартии, 66 лагьай йисалай тирни, 1900-ни? 68 мартдиз зун кьабулайди я аниз, член партиядиз. Гьадалай кьулухъ зун исятдани гьа коммунист я. О, коммунистрин ихьтин мярекатрал жезвани ваз, эверзавани ваз, хабар гузвани? Зун постоянно гьамиша эверзава. Депутат хьайиди зун гьа галаз-галаз са шумуд йисара. Райсоветдин хьайиди я, местный советдин, документар алазва, документар алазва, газетра кӀусарна кваз чаз вырезкаяр. Феликс муаллим, куь тухумдикай исятда ихтилат физва, куь тухумдин еке тарих кхьенвай кас я сад и чи Ферудин халу. Мад квел дамах жеда, ни тӀварцӀел квевай дамах жеда? Ферудин имидал за гьамиша дамахзавайди я, гьада чӀугур зегьметдал, совет гьукумат авайла. Гьа гилани зегьметдикай акъвазнавай кас туш ам. Сала кӀвалахна, вири кӀвалахар ийизвайди, кӀвалахиз вердиш кас кьулухъ жедай туш са вядедани. Орден Трудового Красного Знамени, гьа совет гьукумат авайлани, Знак почёта, ибур тӀимил наградаяр туш. Чи роддиз еке тарих авайди я, Махмудоврик, чаз авазва орден Ленина ва Ферудин имидин ими, Нажмудин буба лугьуз, рагьмет хьуй вичиз. Гьада кӀвалах тавур са чкани хьанвай туш. Электростанция хьайила гьанал кӀвалахна. Пичер гатадай тир, сятер ремонт ийидай тир, муаллимни тир, гьа муаллимвиляй директор школани хьанай ам, по-моему, тирни, Ферудин ими? Гьа и вичин адрас килигна, гьам Сулейман бадалай гваниз орден Ленина авайди чи районда са кьуд-вад кас. Гьадан гада Рагъибми, Махмудов Рагъибми Нажмудинович. Рагъиб муаллим. Рагъиб муаллим. Еке сара чи школади зегьмет чӀугунвайди я, гьакъисагъвилел зегьмет чӀугунвай кас я. Чи роддик гзаф ква муаллимар, гила жезва духтурар. Са гафуналди, и чи несил кӀвалахал рикӀ алайбур я. Ада амун Рагъибалай чӀехиди Гулмусин тир, гьаман духтур тир. Духтурарни ава. Гьаман духтур тир. Духтуррикай лагьана хьайитӀа, чи миресрикай самый известный духтур Алиметов Халид ими, Казанда ава. Чна интервьюяр къачурди я адакай. Гьам куь миресрикай яни? Чун са род я, Алиметовар. Ну, мад Нариман Шамсудинович чизва, мукьва-кьили я, Алиметов Фикрет, рагьмет хьуй, ахпа Алиметов Махачкъалада авайди, депутатни хьайи чи Дагъустандин, Альберт стха. Ибур вири чи род я. Ахпа, ну, икӀ санал кӀватӀайтӀа, чи родди муаллимвал ийиз почти 500 йис жезва. А са род Махмудов кьуртӀа, им за кино сниматьдайлани хуьруькай лагьана, около 300 лет. Гзаф, зи буба муаллим тир, 10 йисуз авуни къванцӀиз школа-интернатда директорвал авурди я. Ну, гьамишади и зегьмет чӀугвазвай, виридалай четин зегьмет чӀугвазвай Ферудин имидал чна дамахдай тир. Аялар яз мад фидай тир гьамишади трактордал кататься ийида лугьуз Ферудин имид кьилив. Ахпа вуч гъвечӀи чӀавалай рикӀ алай тир техникадал. Гьа вичин уьмуьрни гьада гьа техникадихъ галаз ибарат яз сад хьиз тухвана. Чи кьилин дамах я. Чухсагъул, чухсагъул, Феликс муаллим. Гьуьрметлу тамашачияр, гила чун хизанрихъ галаз ихтилатда чна тӀалабда абурукай чӀехи буба гьихьтин инсан ятӀа, гьихьтин къилихрин кас я, заз чиз, гьам себеб яз чи жегьиларни чпин дережайрихъ агакьна, тӀалабда гьабурувайни кьве гаф лугьун. Чи хизанда зун аялрикай чӀехиди я. Чна чи дахдал дамахзава, ам гъвечӀи чӀавалай чаз чизвайди я. Чаз чизвайди гъвечӀи чӀавалай кьулухъ зегьметдал рикӀ алай инсан я. Чун ада хъсан воспитатьна. Ахпа чун вад вахни кьве стха ава. Вирида кӀелна, чпин хизанар хьанва, чпин гъиле кес образованияр гана, кӀвалахна чна. 81 лагьай йисуз за Буйнакскидин сельхозтехникум куьтягьна, бухгалтервал. Чун Къазахстандани яшамиш хьана, гьанани кӀвалахна. Пуд аял ава захъ, кьве гадани са руш, гьабурузни чпин кӀвалахар, кеспияр гва. Хизан хьанва жуван, хтулар хьанва. Ахпа хьизди, вири кӀвалахар хъсан я. Чна чи бубадал дамахзава. Чан сагъ хьуй вичи, чун воспитатьна, чаз икӀ тербия ганва. Чан сагъ хьуй. Заз сифтени-сифте чухсагъул лугьуз кӀанзава зи бубадиз, рагьмет хьуй дидедиз, регьмет хьуй ам, чун хана, хвена чӀехи авуна, чӀехи зегьмет чӀугвазва бубади. Къецикъалди кваз, жуваз даже лагьайтӀани, всё равно вичи важидай салам, кӀвалин кӀвалах сад ийизва. Зун хизанда вад лагьайди я. Захъни кьве аял ава, руш гъуьлуьк ква, гада вичелай бурж, Эляна армиядай хтана, мукьвара са варз я. ЧӀехи стха ава, чӀехи стхани вичи кӀвалах алай тир, дахдилай геждал ФСБ-да кӀвалахна адани. Гьа рекьяй ам без вести фена, вичи хизан затӀ Махачкъалада ава, гьана яшамиш жезва. Мад вахари чпи гъуьлерик ква. Зун мад Махмудова Зульмира я, свас я гъвечӀи гададин. За гила вуч лугьуда, зани дахдиз чухсагъул, чаз исятдани куьмекар гузвайди я, зегьмет чӀугвазвайди я. Сагъвал гуй, Аллагьди хуьй. Мад вуч лугьуда, хъсан пай я, сагъвал гуй виридаз, Аллагь рази хьуй. Гьуьрметлу тамашачияр, чна чи райондин тарихда, хуьруьн тарихда гел тур ксарикай гузвай передача акьалтӀарзава ва къенин чи передачадин игит Махмудов Ферудин Шамсудиновичаз, чӀехи агъсакъалдиз, чӀехи хизандин кьилиз, чӀехи бубадиз сагъвал гун тӀалабзава. Аллагьдивай яргъал яшамиш хьухь, ви хтулар, ви гадаяр, рушар вал дамахзавай ксар я. Заз чиз валай чешне къачузва са ви хизанри хьиз, гьакӀ заз чиз вири хуьруьнвийрини ва райондин эгьлийри. Сагъвилер гуй, кумандиз хьуй.